Добрый день, уважаемые дамы и господа, жители и гости города Токио. Республика Саха-Якутия славится своими морозами, добычей природных ископаемых, газа, нефти и алмазов. С праздником, друзья! Урой Айха! Саха-民族がトルコ系族です。言われているサハ民族の伝統的なスポーツがいくつかあります。ハッサガイ、サハ民族伝統的なレスリングです。3点でタッチすると負ける。サハ共和国とロシア連邦政府はサハ民族と北方少数民族の伝統的なスポーツをサポートします。現地のスポーツは人気が高い。言葉はサハ語で棒という意味です。レスラーは椅子の止め、あの棒を引っ張るスポーツです。棒が相手の姿を引っ張り出した方が勝ちです。30カ国でマスレスリングをしています。2010年に全世界トラディショナルスタイルレスリング委員会はマスレスリングとハプサガイを認めました。欧州選手権、アジア選手権、ワールドカップは行っています。